Ako urobíš? Ako? A daj ťuka, daj ťuka, daj ťuka, daj ťuka, daj. Ťuk! A daj papa. Papa, Niky, papa. Papa. Papa, Niky, papa. Tak. Daj papa, Niky, papa. Kupko, papa. A daj ťuka ešte raz. Daj ťuka. Daj ťuka. Nedáš? Daj ťuka. Daj. Ťuk. Tak. Ťuk. Ťuk. A daj papa. Ťuk. Ťuk. Leze, pozrie, leze na dedierku. Leze. A ukáž zuby. Ukáž zuby Nikolke. Ukáž zuby. Ukáž. Není to vidět. A jako roj. Urob. Urob tejko. Gdzie je Havo? Gdzie je Havo? Gdzie je Havo? Rob ťap, ťap, ťap. Jako robiť ťap, ťap, ťap. Tak.